Hola, bueno, este video que les voy a hacer para el día de hoy será para ayudar a aquellas personas que tienen algunos problemas con este tipo de carro. Esta es una camioneta Dodge Ram Pickup del año 2013 y el problema de esta camioneta pues vino aquí porque el cliente dice que le estaba funcionando bien, pero la batería se le dañó. Entonces la camioneta pues ya no volvió a prender. Él le puso la batería nueva y trató de darle start, pero ya no prendió. Entonces me dice que el carro solamente la llave gira, pero no da start. Y como podemos ver aquí, el problema de este carro es que la llave gira. Y si tratamos de dar start, no vemos ninguna luz allí. Entonces yo estuve checando, revisé los fusibles, revisé la señal aquí. Entonces el imán de la llave no está funcionando. Entonces las ventanas no trabajan, ninguna ventana. La palanca de cambio no trabaja, aunque la llave esté puesta. Entonces tuve que usar un desarmador aquí para ponerla en neutro. Pero le quité esta tapita y aquí para moverle los cambios, porque la tenían que mover aquí en el parqueo. Bueno, el problema es que el diagnóstico que yo he hecho, que si ustedes tienen una segunda llave, antes de llevar el carro al dealer o a un taller, prueben la segunda llave para ver si no le está funcionando, si es la llave que tiene algún problema, y si no, pues tienen que llevarla al dealer o a su mecánico de confianza. Entonces yo lo que hice es, como yo diagnostiqué que la llave no sirve, entonces fui al dealer, compré una segunda llave porque el cliente solamente tiene una llave. Entonces ahora puse la llave. Esta es la llave nueva que me trajeron del dealer. Como podemos ver, las luces encienden, todo, pero el carro no prende porque la llave tiene que programarse. Entonces tengo que llamar al cerrojero que venga y me programe esa llave, porque yo no tengo la computadora para programar esa llave. Entonces eso es todo lo que yo les quería explicar, y este video es para ayudar a aquellas personas que tienen algún problema similar a porque o sea, no hay información. Entonces por eso me decidí a hacer este video, para ayudar a los demás. Como podemos ver, esta llave es la llave nueva, funciona, solamente tiene que programarse. Ok, y esta llave es la vieja, miren. Nada. Esta es la llave vieja y nada. Tú lo giras y nada. Ahí le das start y ninguna luz acá, ni las ventanas, ni la palanca, ni el radio, nada trabaja. Ok, o sea, prácticamente el switch no abre. Bueno, eso es todo, y le daré una demostración cuando ya el carro prenda. Voy a esperar por el cerrojero que ya viene en camino. Hola, aquí estoy, miren, con la Dodge Ram. Ok, esta es la llave nueva que programaron. Ok, y aquí tenemos la llave vieja. Esta es la llave vieja. Funciona para laquear y deslaquear el carro nomás. Ok, si la ponemos aquí, como podemos ver, no funciona. Ok, nada. La llave de las luces de switch no prende. Aquí ponemos la llave nueva. Ahí está, ya prendió. Ok, todas las luces están prendidas. Ok, eso es todo, y nos vemos a la próxima. Bueno, espero les haya gustado y les sirva de algo de ayuda este video. Nos vemos a la próxima y saludos a todos.